ሄይ ሽኮሪናታት፣ welcome back to ሽኮሪና by ሓቢ። ከመይ ቀኒኹም ክቡራት ተዓዘብቲ? ሓደሽቲ ተኾይንኩም እንቋዕ ብሰላም መጻኹም ንቻነለይ። ተስፋ ይገብር ደስ ክትብለኩም ትኾን እዚኣ ቻነለይ and subscribe ክትገብሩ ትኾኑ። ሎማዓንቲ ሓድሽ መደብ ኣዳልየልኩም ኣለኹ፣ ብዛዕባ ጨጉሪ ክኸውን። ሎማዓንቲ ክርእየክነ ከመይ ጌርክን ባርኮ ኣብ ገዛኽን ትሰርሓ። ማራ ቀላል እያ። ክርእየክነ ተስፋ ይገብር ትፈትዋ ትኾና። ከይትርስዓ like, comment, share and subscribe ክትገብራ። ካልእ ኸዓ ኣይትሕመቁ፣ ኣብ ኢንስታግራም ኣብ ፌስቡክ ኣለኹ፣ ኣብኡ ኸዓ ፋሎ ግበሩኒ። ሕራይ ሰናይ ምክትታል ንኹላትኩም፣ ብኽብረት ኳ ይዕድመኩም። ኦኬ፣ መጀመርታ እንታይ ክትገብሩ ኢኹም? ጨጉርኹም ክትቁንንዎ ኢኹም። ኣነ ሕጂ ጨጉረይ ውሑድ እዩ፣ ስለዚ ብክልተ ክልተ እየ ክቁንኖ። ግን ብዙሕ እንተኢሉ ጨጉርኽን እንታይ ክብለክን ደለይ፣ ኣብ ኣርባዕተ ድዩ ኣብ ሓሙሽተ ክትቁንኖ ኢኽን ጨጉርኽን። So the first thing you're gonna do is you are going to braid your hair and braid it down. So I have fine hair, so I'm braiding my hair into two, but you guys can do four or five braids. ኦኬ፣ ኣገዳሲ እዩ ጨጉርኽን ክትቁንኖ ኣለክን። ስለምንታይ? በጥ ክብል ኣለዎ እቲ ጨጉርኻ። ጽቡቕ ክመስል ተኾይኑ እቲ ባርኮ በጥ ክብል ኣለዎ። ኦኬ፣ እንታይ ክንገብር እዩ ሕጂ? ክኣስሮ እየ ጨጉረይ። ድሕሪኡ ዝኾነ ጎማ ዘለክን ኣብ ገዛኽን፣ ፕላስቲክ ድዩ፣ ክትገብራሉ ኢኽን ኣብ ጨጉርኽን። Plastic bag, you're gonna need to wrap your hair with a plastic bag or a shower cap because you need to protect your hair from the glue, so it's a must that you wrap your hair with plastic. So ኣገዳሲ እዩ ብጎማ ጌርክን ክትሽፍንኦ ኣለክን ጨጉርኽን። ስለምንታይ? እቲ ግሉ ኣብቲ ናትክን ጨጉርኽን ሒዙ ዳሕራይ ከይኣብየክን ክወፅእ፣ ዳሕራይ ኸዓ ስሒቡ ከይብንቁሮ ጨጉርኽን። ኦኬ፣ so ኣገዳሲ እዩ ፕላስቲክ ባግ ግበራ። ኦኬ፣ ካልእ ሕጂ ኣነ ሕጂ ስትሬት ሪሚ ኢንድያን ሄር ክጥቀመ። ደስ ዝበለክን ሂውማን ሄር ትጠቀማ። ካልእ ኸዓ ክደልያ ኢኽን እዚኣ ካፕ ክደልያ ኢኽን፣ ዊግ ካፕ ካ ክደልያ ኢኽን። So you guys are gonna need a wig cap and you guys of course are gonna need human hair. So if you're gonna do this wig, I recommend you guys use human hair because human hair is way better to styling it and stuff, and it lasts longer as well. I'm gonna be using this Salon Pro hair bonding glue. You can find this in any beauty supply store. So ክብለክን ደሊ እዚኣ Salon Pro bonding glue እያ። ግሉ ናይ ጨጉሪ እያ። ኣብ ዝኾነ ጨጉሪ ዝሸጡ or ድኳን ናይ ጨጉሪ ትገዝኣ ኢኽን። ከምዚ ናይ ድኳን ናይ ቢዩቲ ከተማኽን ዘለኽን ትረኽቦ ኢኽን። ኣይረኸብክን እንተኾንክን ከዓ ሕራይ ኣብ ትሕቲ ዲስክሪፕሽን ባር ከዓ ሊንክ ክገብረልክን ናይ ኣማዞን፣ ኣብኡ ትገዝኦ ትደሊኽን ከዓ። ሕጂ ከም ዝበልክኽን ኣገዳሲ ነገር ሂውማን ሄር ክትጥቀማ ኣለክን ነዚኣ ባረኮ ክስርሓ። ስለምንታይ? ሂውማን ሄር ሓደ ሓዊ ተገርካሉ ጽቡቅ እዩ ዝኸውን። ፕላስቲክ ተኾይኑ እቲ ጨጉሪ ከምዚ ኢኳል ተኾይኑ፣ ፕላስቲክ ጨጉሪ ተኾይኑ፣ ኢኳል ገለ ተኾይኑ እቲ ጨጉሪ፣ ሲንተቲክ ተኾይኑ ጽቡቅ ገይሩ ኣይሕዝን እዩ። ኦኬ፣ so ክብለክን ደሊ ሂውማን ሄር ተገርክን ጽቡቅ። ኣነ ሕጂ ኢንድያን ረሚ እየ ዝጥቀም ዘለኹ፣ ኢንድያን ረሚ ጨጉሪ። So እንታይ ክትገብራ ኢኽን? ነቲ ጨጉሪ ኩሉ ግዜ ዓቀንክን ናይቲ ርእስኽን ቅድሚ ምቁራጽክን ዓቀን ክትገብሮ ኢኽን፣ ክትዕቅኖ ኢኽን ነቲ ጨጉሪ። ዳሕራይ ክትቆርጾ ኢኽን፣ ከምቲ ኣነ ገይረ ዘለኹ፣ ሕጂ ቆሪጸ ዘለኹ። So what you're gonna do is the hair, the tracks, what you're gonna do with the tracks is you're gonna measure your head with the tracks to see how, like, where you need to cut it, okay? So pretty much like what I did. So I left the middle part open. So እቲ ማእኸል ገዲፈዮ፣ ክፍት ኣቢለ ገዲፈዮ ኣለኹ። ከርእየክን ኢኻ ስለምንታይ ከምኡ ገይረዮ። ግን ከም ዝበልኩኽን ነቲ ጨጉሪ ከምዚ እንታይ ሽሙ ክትገብሮ ኢኽን። ሕጂ ከምዚ ኣነ ዝገብሮ ኣለኹ ትሪኣ ኣለኽን፣ ይዓቅኖ ኣለኹ። ምስ ዓቀንክንኦ ኸዓ ክትቆርጾ ኢኽን። So it's a must that you measure the tracks and then cut, okay? And then put glue on it, of course. So እቲ ቅድሚት ተበልኩኽን ክፈተዮ ዘለኹ ገዲፈዮ ዝነበርኩ እንታይ ክገብር ሕጂ ትሪኣ ኣለኽን፣ ኣብኣ ዓቂነ ቆሪፀ ኸዓ ኣብኣ ኻ ንእሽተይ ኻ ክገብር እየ። ስለምንታይ ከምኡ ገይረዮ? ከምዚ ብዙሕ ክኸውን ዘለኹ እውን ኣብቲ ቅድሚት ናይ ጨጉረይ። ስለዚ ከምኡ ኮይነ እየ ንዓ ክፍት ኣቢለ ገዲፈያ። ዳሕራይ ትሪኣ ኣለኽን ሓንቲ ገይረላ፣ ካልኣይቲ ኻ ካብኣ ኻ ክውስኸላ እየ። So the reason why I left the front part open like that is because I don't want my bangs to be super bulky and super, like, a lot. I wanted it to be a little finer. Like, my hair is fine, so I wanted it to look more similar to my natural hair. And I don't really want, like, super thick bangs. So I want them to be more finer and thin. So that's why I left it open so that I can apply, you know, the hair there myself and make it look more finer. ሕጂ ከም ዝበልክኽን ብእንግሊሽ ትዛረብ ነይረ፣ ብትግርኛ ክብለክን። ስለምንታይ ማእኸል ገይረዮ? ከምዚ ምሽ ኣሎ፣ ከምዚ ኣብ ቅድሚት ብዙሕ ተኾይኑ እቲ ጨጉሪ፣ እታ ታሽሙ ኸውን ይኸብደካ ገለመለ። ሕጂ ኣይፈቱን እየ ከምኡ ማራ ክኸብደለይ ኣይፈትኽዎን። ሕጂ ካልእ ኸዓ ከምዚ ናተይ ጨጉሪ ክመስል ደልዮ፣ so more natural ክመስል ትደለዮ። ናተይ ጨጉረይ ከምዚ ምውት እዩ ዳርጋ፣ so ከምዚ ናተይ ጨጉረይ ፋይን ክመስል ደልዮ። ዳሕራይ ከምዚ ምሻሎ ሙሉእ ዝኾነ ርጉድ ዝበለ ቲክ ዝኾነ ምሽ ባንግስ ኣሎ፣ ከምኡ ኣይደለኹን። ከምኡ ኮይነ ኣይገበርኩዎን። So yeah፣ ሕጂ ከምታ ዝገብራ ዘለኹ ክትጥምጥማ ኢኽን፣ ግሉ ክትገብራ ኢኽን፣ ዳዓቀንክን ዳቆረፅክን ዳግሉ ዳገበርክን ከዓ ክትገብሮ ኢኽን። ሕጂ ምስ ገበርክንኦ ሕዝ ክተብሎ ኢኽን፣ ፅቡቅ ጌርክን ፕረሸር ክትገብራ ኣለክን። ሕዝ ትንክፍ ግን ከምዚ just ትንክፍ ኣቢልክን ኮንክን ክትገርፍኦ ብሓይሊ፣ ማረ ብሓይሊ ኮነ ግን ፅቡቅ ጌርክን ሕዝ ኣብልኦ፣ ፅቡቅ ገይሩ ጥብቅ ክብል ኣብቲ wig cap. So when you're laying the tracks down, make sure that you're putting pressure when you're laying them down. Don't just gently put them down. Make sure that you are putting pressure. Okay፣ ሕጂ እንታይ ገብር ኣለኹ ኣብዚኣ፣ ኣብታ ማእኸል ምስ ከድክን፣ ኣብታ ማእኸል መወዳእታ ምስ ከድክን ሓንቲ ንእሽተይ ልክዕ ከምታ ዘገበርክን እንተ ጨጉርክን ክትዕቅኖ ኢኽን። Okay፣ ዓቂንክን ዳሕራይ ንእሽተይ ተረፋ ክፀንሐልክን ምሽ ቆሪፅክን ንዓ ግሉ ክትገብራሉ ኢኽን። ከምዚ ኣነ ዝገብራ ዘለኹ ረኣያኒ። Okay፣ so እሱ ምስ ገበርክን እንታይ ክትገብራ ኢኽን? ጥምጥም ክተብሎ ኢኽን ነቲ ጨጉሪ። ረኣያኒ እሞ ትሪኣ ኣለኻ። ሕጂ እዚ ታሽሙ እዩ፣ ከምዚ ማራ መሲ እዩ፣ ኢድክን ታሽሙ ክኸውን እዩ፣ ከምዚ ክረስሕ እዩ። So ቀስ ኢልክን ገበርኦ። ሕጂ ትሪኣ ኣለኽን ጥምጥም ከብላ እያ፣ ትሪኣ ኣለኽን ጥምጥም ክተብላ ኢኽን ከምዚኣ ጌርክን። So ብጣዕሚ መሲ እዩ፣ ክትሪኦ ኢኽን ኢደይ ክረስሕ እዩ ገለ። So ቀስ ኢልክን። So what I'm doing is when you guys get to the middle part of your head, you're gonna have a small space there. You wanna make a closure for the wig. So making a closure, what you're gonna do is you're gonna measure that part and then cut the track and put glue on the track and then start twirling it around like how I'm doing here in this section right here in this video. You're just gonna keep twirling it and twirling it and making it into a closure piece. And it's very messy, so I want you guys to not go fast when you're doing this. You have to be really precise, so take your time when you're doing this. So once you do that, you're gonna put glue on top of that part too. And once you put the glue on top, just like I'm doing, you're gonna put glue on top, and then you're gonna put it right in the middle of that small spot of your hair. You're gonna put it on the track, not on your head. Okay፣ ሕጂ እንታይ ትገብራ ኢኽን? ምስ ወዲእኽን ጥምጥም ኣቢልክን ቀስ ኢልክን ከዓ ኢኽን ክትጥምጥማ ከዓ። ሕራይ ቀስ ኢልክን ብሜላ ጌርክን ጥምጥም ክተብላ ኢኽን። ዳሕራይ ምስ ወዲእኽን ኣብታ እንታይ ሽሙ ኣብ ማእኸላ ናይታ ጨጉሪ ኣብኣ ግሉ ከዓ ክትገብራላ ኢኽን። ግሉ ጌርክን ኣብኣ ሕጂ ከምቲ ኣነ ገይረ ዘለኹ ኣብታ ማእኸል ትኽ ኢለ ከይደ ምሽ ኣለኹ። ኣብኣ ሕጂ ጥብቅ ከብላ እየ፣ ግን ትሪኣ ኣለኽን ብሓይሊ ጌርክን ብኢድክን ርዝን ኣቢልክን ታሽሙ ግበርኦ፣ ሕዝ ኣብልኦ፣ ኣብኡ ሕዝ ኣብልኦ። ን1 ደቂቅ ድዩ ን15 ሰኮንድስ ድዩ ሕዝ ኣብልኦ። ጽቡቅ ገይሩ ክሕዝ። Okay, so we'll put like some pressure on there, and this is gonna be the closure. This is the closure piece, so you wanna make sure you put good pressure on it. Put pressure and hold it down. You can do it for a minute, you can do it for 30 seconds. It's whatever you prefer to do. ድሕሪኡ እንታይ ክገብር እየ? ባለስትራ፣ ናታ ባለስትራ እንታይ ሽሙ ገብራ፣ እታ ጎና ናይታ ባለስትራ ኣብኣ ኮፍ ከብላ እየ። ኣብኡ ስለምንታይ እየ ከምኡ ትገብሮ ኣለኹ? ኣብኡ እንታይ ሽሙ ክኸውን፣ ከምዚ በጥ ክብል ኣብኡ። ነታ closure piece ኣብኣ በጥ ክትብል። ሕጂ what you guys are gonna do is you're gonna get a flat iron, and the side of the flat iron, you're gonna press it down, and you're gonna, you know, put some pressure on it and press it down, just so it can be like an extra, like, pressure and heat for it to just stick more better. Okay, so now you guys are gonna cut the bangs, okay? Cut it, cut it. So just like I'm doing, measure it out just like what I'm doing. Just watch what I'm doing, guys. Just watch what I'm doing, okay? So እንታይ ገብር ኣለኹ? ትሪኣ ኣለኽን ሕጂ ክቆርጾ እየ። ሕጂ እንታይ ገብር ኣለኹ? ጥምጥም ከብሎ እየ ነቲ ጨጉረይ። So what I'm doing is I'm wrapping it, like twisting it, right? So when you twist it, what it does is it kind of makes it even for you when you cut it, and it kind of gives it like a shape. So ጥምጥም ኣቢለዮ ኣለኹ ምሽ? ንምንታይ እየ ጥምጥም ኣቢለዮ? ሕጂ ጥምጥም ኣቢልካ ተቆሪፅካዮ ሼፕ ይህበካ እዩ፣ ፅቡቅ ገይሩ ከምዚ ቅርፂ ይህበካ እዩ። Okay፣ ሕጂ ብመቀስ ጌርክን ከዓ ቁርፅ ቁርፅ ክተብሎ ኢኽን። Okay, ሕጂ ኸዓ ክደግሞ እየ, like ቁርብተይ ኸዓ ቁርፅ ከብሎ እየ. So you guys are gonna keep doing that until you get the desired length that you want. So ክትቆርፆ ኢኽን፣ ዳቆረፅክን ትዕርይኦ፣ ተስተኻኽልኦ ከምታ ትደለኽንኣ። ሕጂ ኣሎ ሰብ ኣብቲ ትሕቲ ዓይኑ ክወርድ ደልዮ ኣሎ፣ ካልእ ሰብ ከ ኣሎ ኣብቲ ልዕል ኢሉ ዳርጋ ቀረባ ነቲ ሸፋሽፍቱ ይፈቱ ኣሎ ኻ ሰብ። So ናትክን ደስ ዝበለክን ስታይል ንስኽን ትደልዮ ትገብርኦ። ድሕሪኡ ብፍላት ኣይረን ጌርክን ብባለስትራ ጌርክን ከዓ ታሽሙ ክትገብሮ ኢኽን፣ በጥ ክተብሎ ኢኽን፣ ታሽሙ ኻ ክትገብሮ ኢኽን፣ ብትሕቲኡ ኻ ከርል ክትገብሮ። So you guys are gonna cut it into the way that you want it to look, because some people like their bangs to cover their eyes, some people like it to cover their eyebrows, some of them like it to be a little bit higher up than our eyebrows. So whatever you prefer, do you, boo-boo. But I'm gonna do it like this, and I'm just gonna shape it and shape it to what looks good on me, pretty much. And then I'm gonna get my flat iron and I'm gonna press it and then also curl the under, like curl it under so that it can have like that bang effect, you know what I'm saying? Okay, ከም ዝበልኩኽን ማራ ቀለለ። ኣሓሰኹንኩም ምሽ? ቀለለ ምሽ? ቀለለ እዚኣ፣ especially ከምዚ ምናዳ ሕጂ ኣብ ሓደ ቦታ ክትከዳ ተኾይንክን ግዜ ይነበረክን ጨጉርኽን ክትምሸጣ ገለ፣ እዚ ማራ እዩ ዝሕግዘክን። So ከምኡ ኮይነ ኣነ ባረኮ ዝፈትዎ። ካልእ ኸዓ ባረኮ ንምንታይ ዝፈቱ? ጨጉሪ ናተይ ሓዊ ክገብረሉ ኣይደልን እየ። ክባላሾ ኣይደልዮን እቲ ጨጉረይ። ስለዚ ከምኡ ኮይነ ባረኮ ዝገብር or ባረኮ ይሰርሕ ባዕለይ or ይገዝእ ገለ። ግን ቀሊል እዩ ከም ዝበልኩኽን፣ like ከምዚ ክትወፃ ትደሊኽን የብልክን ግዜ ክትሰርሓ ገለ ጨጉረን ክትሰርሓ፣ there you go። እዚኣ ከምዚኣ ጌርክን ትኸዳ ሸነንካ ትብላ ዘን ኣሕዋተይ። So this is an easy look. I told you guys it's very easy, and this is like a good look if you're just trying to go out somewhere and you don't have time to get your hair done. This is like, boom, you can do this in an hour and be out, you know? This is simple and it's easy and it's cute, you know? Look at that. Okay. Ooh. Okay, ሽኮሪናታት፣ ሕጂ መደበይ ተዛዘመ ኸይድ ኣሎ። ተስፋ ይገብር ፈቲኽንኣ ትኾና እዚኣ ቪድዮ። ተለክን ዝኾነ ሕቶታት ኣብ ካመንት ጸሓፋለይ። ከይትርስዓ ኣይትሕመቃኻ፣ ሰብስክራይብ ግበራ፣ ሼር ኻ ክትገብራ። ካልእ ኻ ኣብ ኢንስታግራም፣ ኣብ ፌስቡክ ካ ኣብኡ ኻ ከይክን ካ ፎሎ ግበረኒ። ኩሉ ግዜ ኣክቲቭ እየ ኣብ ኢንስታግራመይ። ኣብዚ ቀረባ እዋን ክንራኸብ ኢና። ሰሰናዩ ንኹላትክን ሽኮሪናታት። Alright guys, I'll see you guys in the next video. Have a great, blessed, wonderful week. Stay blessed. Love you guys. Thank you.